Embun bening mengalir perlahan. Di ujung daun yang gemetar pelan, angin sejuk membelai sawah, membawa wangi tanah basah. Mentari mengintip malu-malu. Di balik bukit yang berselimut kelabu, langit merah muda bercampur jingga. Lukisan pagi yang mempesona. Ayam berkokok memecah sunyi. Anak-anak keluar berlari. Ibu-ibu menyalakan tungku. Gemuruh sungai mengalun pelan, mengiringi desa yang mulai terjaga. Di kaki bukit yang damai dan teduh, hidup mengalir dalam syukur yang utuh.